Die Krottebacher. Zweierlei Urteil von Hanns Glückstein. Die Fra Schlosser, die kummt zur Fra Scholz uf die Gass. Die Freundschaft, die steht ziemlich schief. Fra Scholz drickt, so breet wie e Salzheringsfass, ehr Ehestandslokomotiv. „Wie geht's dann Ihrem Kind?“, secht die Schlossern do sieß und laaft uf die Kinnerschees zu. Do guck ner, er steht ball uf eigene Fieß, en liewe, en goldische Bu. So gscheit guckt er aus seine Guckelcher raus, wie glänzen sei Hoor in de Sunn. Die Gscheitheit, die blitzt em zum Aachappel raus. Ball schwätzt er und babbelt er schon. Sei Näsel, sei Ohre, so schä modelliert, wie selte mer's edler als findt. Sei Meilche so rot wie mit Käsche verschmiert. Kurzum, s is e Bild vun me Kind. Die Schlossern, die trinkt sich, Fra Scholz, die fahrt fort. Fra Schlosser, die trifft die Fra Bolz. „En Acheblick“, secht se, „e änziges Wort. Ich kumm ewe vun de Fra Scholz. Ihrn Bu muss mer sehe. E Gsicht wie en Aff. Sei Bää wie e Wegspitz so grad. Sein Hals streckt er vor wie en junge Giraff. Und domit, do macht se noch Staat. Sei Nas is gedatscht wie e Rosshoormatratz. Sei Ohre wie e Kohleschipp breet. Im Meilche, do hätt fascht en Hackbrote Platz. Kurz, alles is schepp und verdreht. Des is fer sei Mutter kä liebliches Gschenk. Mich dauert's schon, wann ich's betracht. Ich bin mo so offe und red, wie ich denk. Ins Gsicht nei, do hab ich's re gsat.“